Ирана урпа, Узбекистана пӑрҫа, Латвипе Польшӑна йӗтӗн. Юлашки ҫулсенче кун пекки пулман теҫҫӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Сӑмах чӑваш тыр-пулӗ пирки пырать. 2018-мӗш ҫул ял хуҫалӑхӗнче тырра чикӗ леш енчи ҫӗршывсене сутассипе палӑрса юлчӗ. Тыр-пул пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне вара Россельхознадзорӑн республикӑри управлени инспекторӗсем хуҫалӑхсене ҫитсе тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Черетлӗ ҫул ҫӳревре Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. Ҫунана ҫулла, урапана хӗлле хатӗрлемелле текен ваттисен сӑмахӗ паянхи кун та хӑй пӗлтерӗшне ҫухатман. Шӑпах ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ те Елчӗк районӗнчи «Прогресс» ял хуҫалӑх предприятийӗнче вӑй хуракансем. Ир пуҫласа каҫчен тыр-пул кӗлечӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫуракине хатӗрленсе ҫанталӑкпа усӑ курса тырӑ сортлаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра пирӗн урпа алласси пырать. Вӑл пире валли, хамӑра валли ҫурхи ӗҫсене вӗҫлемешкӗн, пурнӑҫламашкӑн ҫитет. Петкуспа аллатпӑр. Вӑл пире питӗ пулӑшу. Мӗншӗн тесен петкус пек агрегатсем вӗсем питӗ сахал. А тырӑ пахалӑхӗ пирки. Пирӗн пахалӑх ӗнтӗ тырӑн питӗ лайӑх. Россельхознадзор специалисчӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрлӑха, тырра, унран хатӗрленӗ продукцие тӗрӗс мар упранипе вӗсен пахалӑхӗ чакать, юрӑхсӑра тухать. Ҫавӑнпа та тыр-пул сумлӑхӗ тата хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе саккунсене епле пӑхӑннине тӗрӗслеме вӗсем час-часах ҫула тухаҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр инспекторсем пурӗ 116 тӗрӗслев ирттернӗ. Мӗн кӑтартса пачӗҫ тӗрӗслевсем? Хуҫалӑхсенче чи малтанах тивӗҫтерӳ декларацийӗ ҫук. Декларация соответствия. Вӑл документ мӗне пӗлтерет? Тырра лабораторисенче тӗпченӗ хыҫҫӑн пахалӑхӗ тивӗҫтерет пулсан, хӑрушсӑрлӑх енӗпе тивӗҫтерет пулсан ҫак документа параҫ. Складсене илес пулсан ҫивиттисем шыв яраҫҫӗ, алӑксем ҫатӑ хупӑнмаҫҫӗ е кантӑк ҫуккӑ, ҫакӑ ҫавӑн пек ҫитменлӗхсем, кӑлтӑксем вӗсем тырӑ пахалӑхӗпе тӳреммӗнех ҫыхӑннӑ темелле. Тырӑ пахалӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Алӑк уҫӑ пулсассӑн унта чӗрчунсем кӗме пултараҫҫӗ, хӳре таврашӗ кӗме пултарать. Елчӗксем тирпейлӗхе малти вырӑна хураҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене специалистсем хуҫалӑхра асӑрхамарӗҫ. Тыр-пул акакан лаптӑк 2160 гектар. Ҫав гектартан эпир кӑҫал 26 та 7 центнер тырӑ туса илтӗмӗр. Унтан вара 1600 гектар пӗр ҫул ӳсекен курӑксем, 1000 гектар ытла нумай ҫул ӳсекен курӑксем. Тусан та в основном эпир выльӑх-чӗрлӗх витӗр кӑларса выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарас, тулли рационпа апатлантарас тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Тырӑн пахалӑхӗ пулмар-тӑк, унӑн тухӑҫлӑхӗ те пулмасть. Ҫавӑнпа та эпир кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сортсем илсе ҫак тыррӑн пахалӑхне те ӳстерес тесе, унран нумай тупӑш илес тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Тӑрӑшса ӗҫлени куҫ умӗнче ахальтен мар асӑннӑ хуҫалӑх районта ҫеҫ мар, республикӑра та малтисен йышӗнче шутланать. Правительство хушӑвӗпе вара кун пек тӗрӗслевсене малалла та ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Россельхознадзор инспекторӗсем сирӗн хуҫалӑха та ҫитме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.